Paniros ni hatani, say paturuk pagpayanan, ninanganan ni hori, say urukin manaro, matangi ang lupa ko. Dame na sumurong siyan sa luhut na roha, ima naman aramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang tabuka hatan ni debata siyan Rom bidutolu. Mabuka siyan ayat 20 sada, dalam marhaujungan di ayat 20 onom. Tajaha marsikat surin songonoma atana. Alay nung ngagabi patarun waeng hati koran ni debata sosian patiki. Songonaong di hati dako patiki nang aka panurirang pe. Ima hati koran ni debata nang nalite kira prosea di Yesus Kristus saat susaluhut akan prosea. Aida ngadong ibar nii. Tung saluhut do na sida mardosa, jaladang dapo pujion ni debata na sida. Dari Victorio na sida, dari rasa-rasa bilay na kaswana, inohon ni kabusion na ibagasa Kristus Jesus. Ibana do di padiri debata, bahen habang saparasian, marhite sian haporseaw di mudarnay, asa di papatar debata di si hatigoran na. Alanaung dibolus matana akadosa na jolo marhite labas ni rohana. Ayanay papataon ni debata aturan na apananay asa sa pitungganan na Victorio na prosea di Jesus. Ado saat na oras madita sa luhut na. Damang dainang dinalaho mga tusi turpukon parjolodo idauta turpuk na di jolona ima nama naringoti taringot tu pakatayon ni Apostel Paulus dohot aka apostel na asing na berlatar belakang Yahudi. Damang dainang di pabuahon ia bangso Yahudi malua na sida binahen ni menamahulaho pati manang aturan na binahen di debata. Patiki molo dipudun sa luhut na dong 10, molo di jabar hom muse sude adong 624 patik. Jala luhut na patiki manalaho siulahon na sida asaboy na sida malua manang dapotak kaluan. Roma Apostel Paulus pasahaton tuhita nang tunasida parjol. Dang be dina alani manggulaho patik asa dapot haluaon. Alay binahen ni asini roha doho dingga basa ni Jahuba nama. Damang dainang di ayat 20 sadai didok ay nunga patar hati goran ni debata sosian patiki. Dosa sitong na nadidok ni hata ni debata taringot tu hati goran. Nunga patar nin na hati gorani. Dan siap patiki, sosiap patiki didok. Jadi siap dia do. Imana didok na ala ni debata sadiri do naung patar ima marhite Tuhan Yesus Kristus naung papatar hodiri debata tuhita disima patar asini rohana. Alana dangadong jolma sahalak fe ditoruni langit o dinaboy mangulaho patiki sude do sikop sude do jolma nunga mardosa sude do jolma naikon hona uhum ni debata
Alai sudedo jolma mangidua sama lua. Malua sian panguhumani, malua sian aka pabahenan ni debata marhite-hite panguhumna tuhita. Berarti si bahenota. Boydupe mangulaho patik, haruna mangulaho patik dangarong nasikop. Berarti dah ngadong pina malua. Alani asada malua jolmai, asada potak kaluau jolmai dilehot debatado. Dalam sada jalahola sasadai ima Tuhan Yesus Kristus. Asa malua sude akan kosea di ibana. Rikot dope patik amanginan. Rikot dope patik. Alain wae posisita songonon. Di pada narobi jolmai mangulu ditoruni patik. Lapatanna ditoruni patik. Umarga ma patik sia jolma. Umarga patiki sia jolma. Lapatanna dia. Mardosa manang dia pe jolma. Bereng patik. Hajar. Bereng patik aha uhumat tuson. Molo pornui danggur sampai mate dohok batu. Manang idabuhon siang gijang siang dolok tulobang. Songot Tuhan Yesus ditiki di jaha ibana jesayai nama dok sadarion nunga digonopi hatani debata nungaro haluauni muruk sude halak na dibagas joroi nang didabuhon do Yesus tulobangi alai kuasona baluahon. Damang dainang mangolu ditoruni patik isarana marsala mahita di tonga-tonga di huria parsalana rupani dan apalah salana sengaja contohna rupani gabe dang marbinggu manang dang partangyangan ate molopati do madok baik kodi pasangat do hari na papi tuhon ni nunga di perbedia di batai sonari suku-suku na marga do patiki sia jolma berarti bolo marga patiki berarti mangolu ditoroni patik do pehita patiki na tumibo jolmai berarti ikom mangolu ditoroni patik molo marsala aha uhumna imabahenon ni siuria damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus saunari hita mangolu digijang ni asini rohani debata digijang ni patiki ala godang do halak di pada narobi sahat tu bangsa Israel dan mangatu si taringok patik na didok ni debata hape patik parjolo sahat tu patik paupaton taringot holong tu debata patik palimahon sahat tu patik pasar puluhon taringot holong tu akadongan keluarga na tua-tua dohot sude jolma manusia ido na didok ni Tuhan Yesus Kristus dia do patiki aholongi ma Tuhan debatam sian nasa roham sian nasa ate-ate sian nasa kuku na paduahon nasa rupa dohoti haholongi do ngambi jolma do sodirim dinna ido patiki nasa sito atong damang dohot dainang molo nungaro Tuhan Yesus Kristus porsea hita di ibana merdosa dope hita namangulu hita di gijang ni asini roha namangulu hita di gijang ni patik artina na patuduhon urikot umarga do jolmai buktina dia harude batana marsangap sahali ikobongot tu portibion paluaho jolma do dang nalahu paluahon akan asing dang nalahu paluaho patik daong dang nalahu paluahon aka uhuman daong alai paluaho jolma alani holongna asini rohana marnida hita jolma asa malua mardosa dope hita damang daina ala hamamate ni Tuhan Yesus Kristus na perjolo manisa dosa
na paduahon manggati hita aturan na hita na gabi taruhum alay gabi Tuhani digatiho dirina ibana pasahato dirina ibana na gabi pilihan dinalaho manisa dosa na mangihud muse na patuduhod di hamamate ni Tuhan Yesus asa saluhud na dohita mangolu berarti hamatian ni Tuhan Yesus hanguluan dia kana porsea di ibana suku-sukun na mardosa do pehita ido na didok ni hata ni debata molo tabereng judul lain manang judul ni perikopi pamitorion sian asini roha taboto doa hana di pitori molo bahasa Indonesia diampuni jadi bolo bahasa Batak pamitorion do nasasitong dang nalaho manesa dang nalaho manesa langsung disesa songoni alai di pitori makana molo menurut Apostel Paulus sudedo hita mardosa alai nunga di pitori sudah diampuni semua kita berdosa semua manusia itu berdosa tapi sudah memperoleh pengampunan sarupa tahanan nadong naung diponis ibana 3 leleng ikut ditahan alaya laro penuntut umum didok ibana ma asa dipalua ma ibana lo madisinin na artina pangiduan ni penuntut umum asa mulak niya rohana gabi sahalak na dinggan si parjahati dipangidu gabi asa gabi dinggan ido na pinangido di debatahit jadi dang gabi madok dunga di pitori debataaw lomolomok kuma daw alay nunga di pitori debatahita na mardosa asa boy do mubahita asa boy do hita lam tudinggan na asa boy tol hasita muse tu inganan las ni rohay damang daynang mulai suku kami hitan waeng adong sahalak na manakko adong majo manakko sepeda motor unang pula sepeda motor babel gahu Helen babel gahu tombolo Helen tadok majo manakko kucina di majo nonggeleng juga bolo manakko angin manang alugo ni bandan no ngareho de ngamol lulu ni ati ale tadok majo sarupa na manakko suku-sukun na alani na manakko do na mardosa manang alani na mardosa do iba na manakko ala na mardosa do iba na manakko unang terbalik kita ay molo sumardosa do iba na dang alani guguni dosai dang alani hadosaonna dang margogo besubiani si bolisi di bagasar rohana dang nalau-launon nay jadi unang tadok manakko mardosa daong tangpola songoni alani na mardosa do ibana gabi manakko nah alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudedo hita pardosa alai nunga di pitori sudah dibenarkan bukan berarti dosa itu dibenarkan tapi kita sebagai manusia yang berdosa itu sepatutnya adalah yang bersalah tetapi sudah dinyatakan lepas dan dinyatakan dibenarkan nunga dipasitong debat. Moli suku musahita damang dohok dainang. Saluhutna parngulwota. Aka pangalahota. Margugo dope dosai dihita. Manang pamitorion di debata asini rohani debata dope na margugo dihita. Dia do na margugo dihita damang dohok dainang. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang alani pangulaota dapotak kita di halua. Dang alani hadosauta manang ulaota nama bait dosa gabi mardosa hita daong. Alai binahen ni pabahenan ni Jehovah dohot asini rohana dohita. Dapotan halua ni jala sifar jabar disi. Alani dangadong dia kana porsea be naikon mapangasahod dirina
pikiran na guguna. Songon na tarsurat na kaning di epistel tay, songogea na somargelok, imabangso Israeli, dang margugu binasida disi, dang adong betolap naman ang mangula manang ahabe, asaboy malua, artina amanginang. Sarupa songon sahalak na so adong bepakirimot ta, mangulu, posa sahita. Dang adong bepakirimo manangaha, asadako hamalumoni. Songoni mahalak na mardosa. Dang adong dalan na kaluar. Dang adong dalan na maluwas yan. Songoni mahalak na mardosa. Alay ro Tuhani. Kolan iba na do nabuy balua ko kita. Atong kolat tu iba na manatinuju ni rohatta di bagasan hapor seota. Kolan alani iba na mahita dinalaho mangulahon sa luhut na akanauli doho na dinggani. Dang be asa malua hita alay binahen naung malua. Suku-sukun na dia do tumagonan halak naung pinalua do madok mauliate manang halak naso malua do pe manang na mangido haluaon. Jadi bolo halak nalaho mangido haluaon patupahon na kanadinggan, hulamak kanadinggan na sa ipalua di bataw, daong damanginang. Manogok do guarni. Diha Kristenon, dihita na martuhan, dangarong istila sogok. Dang boy sogok ko Tuhan eh. So boy tuhuron, pakyahay, pakigugo, hamaloon, pakidia pinang boy, dinalaho mangido haluaon ito di bata. Alay di bata do naong pasahat to ni, tung matsayarga nang peso martuhor, alay arga si tutu di bagasan parngulota ala arga ni jolmai diadopan ni debata. Atong hita saluhut na naung arga ditubus debata marhite nguluna marhite hosana hosani debata isa diri di pasahat asa malua hita sianutak kosai jala di pasahat diri nagabe dosa asa unang bemate hita binahen ni dosa jala taradoti ma ganuk nasa pabahenan ni Jahuba di bata di bagasan parnguluta. Tapasaut lomo ni rohana alanunga parjono di bata pasauton pakirimota asa malua hita dapotan inganan sa leleng nilelengna. Amen martangya kita. Mauliate madihuali Jahuba di bata nami na mangalehon pabitorioni di hami na mardosaon. Mauliate madihuali Tuhan dang tartuhor hami jaladang targugoy ho kami marhite hamaloon pamikirion ng saluhut na habuyon na alay holan basa-basam doy saluhut na holanala asinirham ato nga liyamang na basa pargugoy hami makahanguluhon sa luhut na asa tarbahe kami Tuhan makamulatehon sa luhut na marhite-hite ngulo nami marhite-hite sa luhut na Tuhan akka panggulmit nami di bagasan portibyan. Ato ko pasahat tami diri nami sa luhut na tuko. Asahona mamasumasu. Jala pabuyhok kami Tuhan. Mangulahon sa luhut na di bagasan bisuk na siyako. Mauliate madihual yamang nabasa. Alabuy hami marpungwa pala di bagasan tikyon. Di bagas ni keluarga ni Uriam. Amang tapubulon inang burmarbun. Pasu-pasu aman nami dohot inanamyon. Diganuk nasa parngulun na sida. Iring-iring jala ramoti parngulun na sida dinalaho mangulahon ganuk na saulahon naong pinasahat mo di bagasan parngulun. Tabay pasu-pasum, tabay silas ni roha di nasida. Jala totong hahipason haguguon na siya ko'y Tuhan. Sahat di parngulun na sida. Asayima Tuhan pakyon na sida dinalaho mamujiho. Kuhut may dinalaho mangulahon ulaw na sida. Mauliate madihuali Jahuba di bata. Ala sa luhut na Tuhan, pajupahami di bagasan las di roha doho hahipason na siya ko'y songoni anakon dohot boru naong pinasahat mo pe di tonga-tonga ni keluarga nami. Ramotis na sida sa luhut na. Jala pasu-pasu na siya ko'y ma di pangasahon. Songoni ng bagaso Tuhan, naong di pakehuriam. Gabi inganan pasahat to pamujion tuhabadiyom mi. Ale Jahuba di bata pasu-pasu mabagason. Gabi bagas goklas ni roha. Gabi bagas pangalapa pasu-pasu. Pangalapang gugu. Dohot dame
na siya koy. Jalapos do rohanami Tuhan. Disaluhut na keluarga di Huriam. Naruar na bungot siya tonga-tonga ni Bagasope. Dapotan las ni roha doho paso-paso. Mauliate madihuwali jahu badi bata. Disaluhut na hamin na boy pungunway nga pala di Bagasan tikyon. Upasahat tami na sa diri nami tuho. Molotung adong na pinikiran ni roha nami. Adong holso nami Tuhan. Tuho madipasahat tami. Asaho na pabulus sa luhut na nasa sakapmu. Akan nauli doho na dinggani. Molotung adong yanakon manang buru ni Huriam. Ama manang ina ni Huriam. Na di Bagasan parsahiton nuain. Upasahat tami tutangammu na badiyay Tuhan. Asaho na mga pihot tangammu na laboki. Pamalupon na sa sahit siyan pamatang na sida. Ato nga liyamang nabasa. Upasahat tami nasa diri nami. Tangiang soba ng pamudyon nami tuwadupan mo. Tungasima roham dihami. Di Bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus. Jaloma tangiang Pangiluan nami. Amen. Graduate